Nelimen Thare Birsing Hanse, neli non labangso nanglitum nanglangbom lake North East Pei News Channel, lapen non neli kedo lake dak Prisek Charchim kachikimo adim alongsi do. Pining ingdeng ingkoi labangso kachikimo along thang adai avepin pen areng ahu kecho mate apran kedam atum aphan kachikimo along dak nangkachetongdun penang an amuluk atum seme pini thekpolong. Lasi isi council atum aphan pusitame neli kachiningri pon do lasi ke rat pen akemang, rat pen kachiningri alamthe ke labang helo, Karbi Anglong October 17 abangke Karbi Anglong Black Day pusi pulo, labangsi labangso Black Day arni abangke East West Karbi Anglong pusitame adhak atum abangke ingkirklak nangji pusi pu. Lasi labangso aputhak abang pule pu non pon ta labangso kangkirklak abangke chunche-re asonsi theklong. Lasi anuttin pusitame labangso methang methang asi Karbi hijan apran kedam, kopi pensi apran kedam apu labangso aputhak seme labangso video alongsi neli nangpaklang pon ikpo nangli, nangpaklang pon iklo nanglitum aphan, nangpaklang pon ikpo. Lasi labangso along nanglitum la North East Pei News aphan jongsi follow le lang pusi follow tame lapen subscribe lang te subscribe ik tame. Lasi non neli do labangke dak Charchim Prisek along kachikimo adim along main gate dak lo, dak hall lo, ladaksi mei meeting pusitame ajat alam seme dak pensi kachethan than adim lo, lasi non ladak abangke penang amuluk do-o asonsi pini abang thekponlong, lasi ning choro lo la Karbi Anglong arat than an seme ladakso methang akhei amuluk atum lapuson ardi nangchipidun thek apot. Kardom. Kardom. Ako puthot nanglitum aphan ladak Charchim along jong lila bangso adai avepin pen bang phlikep ra isi abangphu atum apran kedam labangso tipit mate kipip adim mate lasi nanglitum kachikimo adim lo halabang helo. Lasi nanglitum pusitame labangso kipip adim along mate kachikimo adim along bang kosonsi ilitum a-council pen akabangso kachikimo adim kaselam pon ma mate kelang ko-ansi kelang me ma jat ma labangso adim nanglangdunji aphan nanglitum pusitame ado la North East Pei News abang nanglitum skip kepin pen nanglangdun verji aphansi nelitum ahin pen asitame nangchiningri ponlo. Jeri kardom, non la nelidung kedo la alangli men abang neli chinidetlo sitame alangli dak Jirikindeng alongsi, alangli men pu Krishna Sharma. Alangli ladak Jirikindeng alongsi do pulo, lapen ako la dak Charchim Prisek along alam aphurkimo abang alangli chini pusi pu, lasi alangliphan karju ponji alamthe nanglitum pusitame angton ta la North East Pei News abang nanglangdunverpo, skip kepin pensi nanglangpo pusi nanglitum chiningrilo, lasi non neli dada, chak Charchim Prisek along aputhak pachini ma? Charchim ঘটনা দিনটো মই ঘৰতে আছিলোঁ। মই অসমীয়াৰ পৰা ক'ম দে। ঘৰতে আছিলোঁ। প্ৰথম আমাৰ ডিফু গাড়ী আহিছে। ডিফু গাড়ী আহোঁতে ঘটনা হৈ গ'ল। আৰু নেক্সট আকৌ হামৰেণ গাড়ী আহিছে। এইটো আমাৰ ডিৱেল তেৰাং বুলি আছিলে, তেওঁ জিন্দা আছে, তেখেতৰ গুলী লাগিছে পলাই থাকোঁতে। আৰু লগতে আমাৰ চাৰ্কিলিং গাঁওবুঢ়া আছিলে ৰংচুজান, তেখেতে আৰু তেখেতে একজন ধৰি লৈ গৈছে। এই ইয়াতে যেতিয়া চাৰ্চিম আপ যাওঁতে, তকবি ঘৰ ওচৰতে, তাতে মানে আকৌ উগ্ৰপন্থী গৈ পেলাই তাতে গলাত কাটি পেলাই পেলাই দিলে আৰু লগৰীয়াটো পলাই গ'ল, বাচি গ'ল। আৰু লগতে এতিয়া ইয়াতে যোনটো তিনিটা ছোৱালী জংঘলত লৈ পেলাই বিবেক ব্যৱহাৰ কৰি পেলাই মাৰি দিলে, লতা ফাংচুপি কিবা আছিলে, তাৰপিছতে লগত দুজন আছিলে, সিহঁতকে বেয়া ব্যৱহাৰ কৰি মাৰি দিলে। আৰু লগতে 28 জন ইয়াত ডেড বডি পাইছোঁ। মোক খেৰণি থানাৰ পৰা বৰ্মন বুলি অ চি আছিলে, তেখেতে ফোন কৰিছে, কোনো মানুহ নাই, আপুনি আহি পেলাই ডেকা ডক্টৰ তাত আপুনি যোগাযোগ ৰাখি দিয়ক, আপুনি অলপ মানে হেৰি কৰি মদত কৰক বুলি কৈছে। মই আহিছোঁ, তাৰ পৰা গাড়ী লৈ গৈছে, মোক লৈ আহিছে। আহি পেলাই মই জিম্মা হ'লোঁ, চবৰ গাৰ্জেন নাই, গাৰ্জেন মই নিজে হ'লোঁ, মই কৃষ্ণ শৰ্মা হয়। এতিয়া থানা লৈ গ'লোঁ, থানা লৈ পেলাই তাতে গাৰ্জেন মেজিষ্ট্ৰেটে মোক নাম লিখিলে, এতিয়াও আছে। আৰু লগতে তাৰ পৰা আমি প্ৰেছেকত য'তটো গাঁও আছিলে, পাঁচ ছয় ঘৰ আছিলে, সাত ঘৰ। তো একটা ঘৰতো একজন মাইকী মানুহ, মাত্ৰ দুইটা ল'ৰা ছোৱালী, মতা নাই, ল'ৰা দুইটা আছিলে আৰু সৰু সৰু একটা 4 বছৰ, একটা 6 বছৰ এনেকুৱা হ'ব আন্দাজি। তাৰপিছতে মাইকী মানুহ বান্ধি পেলাই জুই লগাই দিলে, জুই লগাই পেলাই জুই যেতিয়া লাগিছে, ল'ৰা ছোৱালী শুই আছিলে, 6টা বজা, 6:30 এনেকা। তাত সেইদিনা। হা? মাইকীটো মৰি গ'ল, মাটো মৰি গ'ল, ল'ৰা দুইটা, দুইটা ল'ৰাক একজন মানুহে, আমাৰ কাৰ্বি মানুহে বুকি পেলাই জ্বলা, চব জ্বলা লৈ পেলাই এইফালে প্ৰেছেকৰ পৰা 1 কিলোমিটাৰ দূৰত জুমত ৰাখি দিছে। তো সিহঁতক তাতে ৰাখি পেলাই সি পলাই গ'ল। পিছত আমি গম পাইছোঁ তেনেকে আছে বুলি। ডেকা ডক্টৰ, মই আৰু লগতে বৰ্মন OC আৰু লগতে আমি কেইজনমান গৈ তেখেতক উদ্ধাৰ কৰি আমি খাঙত বোকাই পেলাই আনি পেলাই খেৰণি লৈ গ'লোঁ। আচ্ছা, এইটো গ'ল। তাৰপিছত গৈ মোৰ জিম্মাত হ'ল, ইহঁতে দুইটা ল'ৰা, মই ট্ৰিটমেণ্ট চিটমেণ্ট কৰাই ডেকা ডক্টৰে কৰিছে, মই যি খৰচা মই কৰিছোঁ। কৰি পেলাই মই আনিব পৰা নাই জিৰিঘিনি। পাতৰ ৰিপৰ্টাৰ আছিলে, পাতৰ ৰিপৰ্টাৰ ঘৰ এৰি পেলাই মই গুচি আহিছোঁ। তাৰপিছত মাজত আকৌ চাবলৈ গৈছোঁ, খৰচ পাতি মই দিছোঁ। আৰু একজনতো অলপমান কেৰেক হৈছে এতিয়া, একটা ল'ৰাটো ক'ত পৰি আছে নাজানো এতিয়া বৰ্তমান। আৰু তাৰ পৰা আহিছোঁ ইয়াতে। আৰু এটা ঘটনা হৈছে আমাৰ ৰামচৰণৰ ককাই জুমত আছিলে, তেখেতক তাতে জ্বলাই দিলে, জ্বলাই পেলাই চব জ্বলি গ'ল জুমতে। এইটো আকৌ অলপ কিবা বাচা নিচিনা আছিলে, কিন্তু মানে তাতে ঢাকি দিলে আৰু উপায় নাই, ল'বলৈ জাগা নাই। তাৰপিছতে আমি আকৌ গ'লোঁ এইফালে, অলপ তলত জুমত গ'লোঁ, জুমত এই গাছৰ ওপৰতে তিনিজন তাতে গুলি মাৰি দিলে, কিছুমান জাপ মাৰিছে, জাপ মৰা সময়তো মৰি গ'ল একজন। তাৰপিছত দুইজন ছোৱালী, একজন গাভৰু ছোৱালী, একজন অলপ শকত কৰি বুঢ়ী মানুহ, তেখেতক বেয়া ব্যৱহাৰ কৰি পেলাই পেটতে কাটি দিলে। আচ্ছা, তাতে আমাৰ চুইপাৰে তাতে পুতি দিলে। তাৰপিছতে আকৌ থানাত লৈ গ'ল মোক, থানাতে চব মানে 28 জন হোৱা আছে। আৰু যিবিলাক ইয়াত পাইছোঁ ইয়াতে পুতি দিলে। তাৰপিছতে আমি তাত 28 জনটো যোনটো আছিলে গাৰ্জেন কোনো নাই, মোকে গাৰ্জেন বনাই মেজিষ্ট্ৰেট চাইন কৰি তাৰপিছতে কিবা মাটিখোলা তাত আনি পেলাই পুতি দিলে। এই সময়ত ইয়াত মানে এইটো ইয়াতে কি বেছি জংঘল আছিলে নেকি? জংঘল আছিলে তেতিয়া, চব জংঘল আছিলে। এতিয়াও জংঘলেই আছে, হ'লেও তেতিয়াতো নাই আৰু। এই প্ৰেছেকত ছয় সাত ঘৰ আছে। আৰু চাৰ্চিমত ম'হ একটা মৰিছে, গুলি মাৰি দিলে। আৰু চাৰ্চিমত গাঁওবুঢ়া আছিলে, গাঁওবুঢ়াকো মানে ঘৰ জ্বলাই পেলাই তাতে গুলি মাৰি দিলে। চব আৰু বেলেগতো বাচিলে। তাৰপিছতে মই আকৌ তাৰ পৰা গাড়ী লৈ আহি, ৰবি তালুকদাৰৰ ফ'ৰ হুইল গাড়ী আছিলে, মই লৈ পেলাই আকৌ চব লৈ গ'লোঁ জিৰিঘিনি, লৈ পেলাই তাতে ৰাখিলোঁ। 2005 পৰা, 2005 ৰাতিপুৱা 6:30 বজাৰ পৰা, 6:30 নে 6 বাজি 15 মিনিট কিমান আছিলে, তাৰ পৰা একেবাৰে 27 তাৰিখলৈকে আমি ইয়াত ৰাওনা মই দিছোঁ। মই অকলে মোৰ চাৰ্টিফিকেটো পাইছোঁ চৰকাৰৰ পৰা, আছাম চৰকাৰৰ পৰা। মোক গিফ্টো দিছে। মনোৰঞ্জন গগৈ বুলি আছিলে SDO, তেখেতে মোক মাতি পেলাই 26 জানুৱাৰীৰ দিন মোক কিবা কিবি দিছে। আৰু সেই সময়ত মানে, আৰু সেই সময়ত ইয়াত মানুহকেইটা ঘৰটো কম আছিলে বোলে? ঘৰ কম আছিলে। সাত ঘৰ আছিলে ইয়াত মানে। সাত ঘৰ আছিলে? সাত আঠ ঘৰ আছিলে। আৰু যোনে যোনে মৰিছে, সেইটো বাছত মৰিছে নে বেলেগ বেলেগ জেগাত? মানে বাছৰ পৰা নমাই পেলাই, হাত বান্ধি পেলাই, দাও দি কাটিছে। দাও দি কাটিছে, চব গুলি একটাও মাৰা নাই। চব ৰছী আছিলে, ৰছী থানাতে লৈ পেলাই মই নিজে বকিছোঁ ৰছী। কিবা ৰছীটো আছিলে, কাপোৰ ৰছী। তেতিয়া এই গাড়ীৰ পৰা আমাৰ কেনেডি গান্ধী মাইকীও আছিলে লগত, তেখেতে মই গাৰু মান্দি বুলি বাচি গ'ল। আৰু কিছুমান বিহাৰীবিলাক আছিলে, বিহাৰীবিলাকতো সিহঁতক এৰি দিলে। আৰু নেপালী মানুহ আছিলে কেইজনমান, আৰু মুখিমৰ তেৰাঙৰ ছোৱালী, নামটো নাজানো মই, তেখেতক মানে এজন আমাৰ নেপালী মাইকী মানুহে মোৰ ছোৱালী বুলি বচাই পেলাই লৈ গৈছে। আৰু চিয়াচিং তেৰাঙৰ ছোৱালী হয়, ৰাজেন তেৰাঙৰ ভণ্টি হয়, তেখেতক বচাই পেলাই এতিয়াও আছে। তেখেতক প্ৰাইজ দিছে, তেখেত চিয়াচিং তেৰাং 500 টকা। এই সময়ত মানে এইটো যোনটো গাড়ীৰ কাউন্সিল বাছ আছিলে, এই সময়ত গাড়ীৰ ভিতৰত আপোনাৰ অনুমান মতে কিমান মানুহ হ'ব? প্ৰথম গাড়ীত আছিলে অনুমান মতে 40 জন আছিলে, 40 জন আছিলে। তাৰ ভিতৰতে 28 জন মৰি গ'ল। 40 জনৰ পৰা 28 জনটো মাৰি দিলে। আৰু বেলেগটো এৰি দিলে, মানে নেপালী, বিহাৰী বা বেলেগ বেলেগ বঙালীবিলাক এৰি দিলে। সিহঁতে খোজকাঢ়ি খোজকাঢ়ি কান্দি কান্দি তাত পাইছে। মানে যদি কাৰ্বি হ'লে কাৰ্বি মানুহকে মাৰে, নে বেলেগ? বেলেগক টাচ কৰা নাই, টাচ কৰা নাই। যেনেকা আমাৰ কেনেডি এঙিৰ ফেমিলি আছিলে, তেখেতে গাৰু মান্দি বুলি কৈছে, গাৰু ভাষা অলপ জানে, এৰি দিলে। আৰু কাউন্সিল ড্ৰাইভাৰ নেপালী নিচিনা আছিলে, মই ৰাই হয় নেপালী বুলি বাচিলে। আৰু বেলেগটো ইয়াতে মানুহ পলাই গ'ল, হামৰেণ গাড়ীটো জুই জ্বলাই দিলে, ডিবেল তাৰাংটো পলাই গ'ল, পলাই যাওঁতে গুলি মাৰি ইয়াতে, এইটো পলাই গৈছে, ইয়াতে গুলি মাৰিছে, গুলি লাগিছে ভৰিত। তে মই বিচাৰি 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 তাচেং পৰা সি ওলাইছে, মই বিচাৰি লৈ আহিছোঁ। ধন্যবাদ থাকিল দাদা আপোনাক। Thank you. ধন্যবাদ থাকিল। মই আৰু আছে ভিতৰত, মানে এইবিলাক চব, মানে এভৰিথিঙে মই জানো এইটো। এইটো বেলেগে নাজানে এইটো। A to Z জানো মই। এইটো কথা মই হিষ্টৰী লিখিছোঁ, হিষ্টৰীও আছে। কোন মানুহ, কোন মৰিছে, ক'ত মৰিছে, ক'ত, ইয়াতে আছে, এই গাছৰ ওপৰত মাৰিছে তিনিজন, মাইকী মানুহ তিনিজন, তিনিজন, মতা মানুহ দুইজন, পাঁচজন ইয়াতে, এই তলতে। আৰু ৰামচন্দ্ৰ ককাটো ইয়াতে জ্বলাই দিছে। আৰু গাঁওবুঢ়া আছিলে ইংতি, তেখেতকো জুই জ্বলাই ভিতৰতে ঘৰতে মৰি গ'ল। আৰু লগতে মানুহ পোৱা নাই, পলাই গ'ল চব। ম'হ কাৰণে গুলি মাৰি, ডাঙৰ ম'হ এটা মাৰি দিলে। ধন্যবাদ দাদা আপোনাক। Thank you. বহুত ভাল লাগিছে আপোনাৰ পৰা কথা পাতি। Lapen chorolo alangli pusitame nelitum aphan ladak Charchim Prisek along kosonsi kesung kepho ma, koson pensi kithi ma, konat adimsi kithi ma, komat abangphu aphan, komat abangphu aphansi kapajok ma labangso aputhak an pusitame alangli nelitum aphan akehai Krishna Sharma pen alanglitum aphan. Secretary আছিল তেতিয়া, জিৰিঘিনি। সেইকাৰণে মোক কৈছে মাতি পেলাই আনিছে। মানে ভাষাও জানো, কাৰ্বি ভাষাও জানো মই, কিন্তু আজি মই নক'লো, অসমীয়া হ'লে চবে বুজি পাব। ঘটনা এনেকুৱা হৈছে। Alangli pen pusitame nelitum aphan labangso Charchim Prisek along kopi koson pensi monit dak kedo amuluk atum kithidun ma lapen bus along ko-an jon ko bangphu ko-ansi kedo ma lapen kopipi ajati si kedo ma pusitame alanglitum klardak alamthe nangthanlo. Lasi alangliphan pusitame nelitum ahin pen North East Pei News ahin pen alangliphan ning aklong pen chorosi alangliphan pusitame pini labangso video abang la-ansi nelitum ingtonpon-koklo. Lasi ako non dopiklang, non aphrang karjuponji lang, lapen kethe keding than karjupon dolang, lasi alang non nanglang-ikbom lapusi. Kopai keme ladak ex EM abarim, la Amreng homosti along ex EM abarim nelitum chetong-iklo ba kehaipi aphan. Lasi kehaipi, nangli pini ladak kevang pen nangli ko-an bak ning hon do? Aphrang ateng thanlo asapso monit ong muchet le he. Chethanglo. Methang methang akhei aphan chinghon theksi, kechekimo theksi. Kadokave arat atum ta dak dak chetonglo. Pini arat do-o si neli ta. Penang an neli ning abang ke arong lo he. Neli ning arong lo. Neli ning abang hanti lo. Pini monit atum je ilitum Karbi atum noi bang akhei no nangkachekimodun abang ke. Ning samjin pensi bang kevanglo. Nangkachekimodunlo. Lasi kadokave arat atum aphanta nening akangsam akardom neli pajir-iklo. Lapen akheipi, don ladak thang adai avepin pen bang 41 amuluk atum apran damjilo. Lasi labangso aputhak non puan pusitame council pen ba ala arpu kedo atum aputhak nangli pi puji? Justice abang ke lake hala nelitum neli EM do ahut abang ke asapso lahai pen lahai bonai pilo he. Hala dak neli pen ta doji bonai pilo ajat lo. Lasi justice abang he council asor non nelitum ke do-o-edetlo, EM ta dothu-o-edetlo. Neli ke ningkan kethom pen lo keklem lok ta, anpar ke bang BJP dunruplo. Apa nelitum ke dundedetlo. Laso pen amatsi nelitum ke chinla non a justice abang ke non a CM atum non a sorkar atum si kepi nangpo labang ke. Si labangso aputhak pipedet non anta labangso aputhak lasi council aphan pi puji? Kopi ha? Labangso justice non anta longledet, lasi labangso aputhak council aphan kopi puji? Council asor sorkar atum ke un-an ke choningri nangpo, pu nangpo. Seta kadokave rat atum ta ningje nangpo. Nelitum opposition atum alam nang-arjujedet tahai meme ke mati. Laso alam dolang. Chorolo akheipi, ante nanglitum labangso apor nangchipidun thek apot, lapen nanglitum sitame kurvangthu. Thank you. Lapen ako non thulo nang, lapen anu kaprek ladak arpu themu chot chot abangphu atum aphan labangso la justice long non puan ta justice longlerek aputhak labangso justice longlerek aputhak kopi apotsi longledet ma pu labangso kachini dakji mate Karbi Anglong arat aphan, East West Karbi Anglong arat aphan laso aputhak kapaklardak thekji aphan nanglitum sitame labangso video skip kepin pen North East Pei News a channel pusitame nanglangdun ikverpo pusi ning thelo, kardom.